Ziahziah in ah amah a sam Topa hi ni ei. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Hong cih mateng thuk kei ni ei, khut beng lai uh. Lungdam ei le, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah hih bangin ah hun manpha, hun limci tak sungah eite nuam hong sasakin, ama hoihna hong mukhawmsak i Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Kei ka min Khuptan Lian Nang hi-in ah, pianna Vungmual hi-in ah, Vungmual pan mah in khangkhia in, ahi zongin ah Vungmual pen tu-in ah et theih dingin a om nawn lo hi. 1900, sorry, 2015 kum in ah Kawlgam sung tuikhanna hangin ah Vungmual khua a kici limlim le a gam leitang leitung panin kiphiatin Khaikam ah ka tung uh a, tu laitakin ah Khaikam ah sanggam laibungte tawh omkhawm in ah ka na khuasak laitak uh hi cih tua hong pulak nuam ing. In Pasian in zi hong pia in ah tapa thum le tanu khat hong pia hi cih tua hong kipulak nuam ing. 2005 kum panin ah Pasian nasep kipan in ah 2001 kum hiam khat in ah ZBCM ah TBC sungah na na lutin, i pawlpi kong tunte nuam kong sa, nuam ka sa a zong ka suakta a zong hampha ka kisa hi. A beisa kum 8 sung tangteng TBCA sungah khangno lam ahi zongin ah, a hun zui in ah kisam bangin mission lam ahi zongin, tua ciangin ah numei lam zong len kawm in ah, nang numei vai pian naih teng kici diam aw, sem in ah, tu kum April kha panin ah tamcing in ah na khawlin, no kampau le Mara Church a na cia hing cih tua hong pulak nuam ing. In ZBCM gam a dingin ah hih theih bangmah om lo kawmkal panin ah by post in ah ZBCM Youth Department ah kum 5 tang Vice President vaipuak len in ah a beisa i kiteelna panin ah tua pan a na tawlnga hing cih tua a tomin hong pulak nuam ing. In tu laitakin ah Pasian in ko a dinga hong piak ci ding hiam, Khaikam ah church pastor nasep sem in ah, inn sap in ah Pasian na ka sep laitak hi cih tua hong pulak nuam ing. In leitung bup mun tuamtuam ah om Zomite tungah ka kho ai-awh in ah lungdamna hong pulak nuam ing. 15 kum haksatna ka tuahtak uh ciangin ah a kuamah ciatin thu hong ngetpih hong lunghimawh bek tham loin na ipbawm uh sawkin nong panpih tek uh a, no i panpih thungetpihna mah tawh hih ciang a tung ka hih manun ka lungdamna leitung bup mun tuamtuam ah om Zomi kipawlnate tung pulak nuam ing. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. ZBCA tungah ka lungdamna pawlpi ai-awh nung kong pulak nuam hi. Hih bang haksatna om tak ciangin ah thu hong ngetpih bek tham loin ipbawm mah sawkin ah nong panpih uh a, a diakin pawlpi din kik zawh nadingin kumpite in biakinn mun ding cih peuhmah hong sehsak het loh takteh, ZBCA pan mah in ah vai nong dinpihna uh tungtawnin pawlpi a dingin ah ZBCA in nong piak uh Kawlsum teng 25 behlap in ah teng 30 tawh pi 40, pi 100 le pi 20 leitang kilei-in tua tungah inn mun, sorry, biakinn neu khat ci ni, pi 10 le pi 8, 24 khawng khat, a hi litlet khat kilam in ah, tua sungah Pasian min i phat a, no pau mah i thungetpihna le panpihna i man lungdamna hong pulak nuam ing. In nakpi takin ah lungdam. Vungmual ah ka picin lai ci uh dih hiam, papite pau le ka tangval lai un ah inn 60 kim bang a kipha den hi in ah, Khristian pen inn 10 le inn nga ciangciang kipha hi. Zusa mauta mongmong takteh a pai zozo, khuapi lam hong zuan in om a, a om lai zaw deuh teng, a lem pha lo, khuapi lam tawh a lem pha lo teng kimawk ahih manin ah, inn 40 tang bang kiomte sungah pawlpi inn guk kipha hi. Sakol lam ah kum langtang om in ah, 16 kum ciangin ah bangbang hi ta leh kumpite in na deihna uh teel un a cih takteh Khaikam lam pawlkhat in teelin pawlpi mi inn guk kawmkal panin ah inn nih Sakol lam mong a ngom sawnsawn in ah inn li tawh Khaikam lam tungsuk hi ung. Khaikam ka tun tak uh teh pawlpi upate sung pan ka muan mahmah uh pen sangsia hi sawnsawn ahih manin, nihte na hihte kumpi nasem a ei kiang ngah ding maw ngah lo ding la kithei lo ahih teh, bang le bang le hih la pawlpi din dih cih pen baih kei ci-in ah hong genin ahi mah ahi hi. Ahi zongin ah khatvei le cihmawh man a, tui tadah man a nuai cih danin ah, Cihmawh manin khitui luan hun zong om. Khatvei le Topa nang deihna bai tam maw ci-in ah thunget hun zong omin, thu ngenin Topa in hong dinpih to a, inn li tun a kipanin Pasian thupha tawh inn 10 kim kipha in Topa hoihna kong pulak ahi. Ka dinpih mahmah khat in ah, pawlpite kiang ka thapiak mahmah khat in, Pasian in a phuhsa pawlpi kum 60, kum 70 bang dinpih khin zo a, tu-a bei ding cih pen Pasian in zong phal kenteh, ken zong phal lo hi, no zong ut lo ding hi uh teh. Thu ngen ni, khuapi sungah tung hi ta hi hang. Ama biakpiakna, amah i biakpiakpih ding Pasian in mi hong pia ding hi, ci-in ah thu ngenin Pasian in hih ciang hong koih ahih manin Topa hi ngei, nungta ei ci-in ah Topa hoihna kong pulak hi. Halleluiah. Hih lam kong tun theih nadingin ah hih lai siapa Sia Thang Boih in itna deihsakna lianpi tawh hong sam a, nakpi takin ka lungdamna pulak zo thei loin ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. August kha ni 7, ni 6 ni, ni 7 ni zingsangin ah hih lai tungin ah zong hih lak kong kikhawm a, tua khit ciangin ah hih US gam sungah pawlpi 20, tua ciangin ah state in ah state 10 kimkhawng nawkin ka va pai a, mel kilamdanna mual lam va nawkin ah kei le kei zong hoih kisa zaw deuh ing. Tua ahih manin ah hih lamah tha ka ngah mahmah khat in ah, US gama om a diakin Zomi, tua hi kei le ZBCA ten, Zomite in ah Pasian i zon tantanna mahmah thupi sa ngaungau ing. Halleluiah. Pasian kizong tantan hi. A ci le sa thu in ahi teng leng lawng peuh in zong Pasian zong lungkim ngap ding hiam aw cih zah dong khat in ah, a tam a om mah bangin a tawm zong na om a, ahi zongin Pasian kizong tantan mawk hi. Kim mahmah, tawl mahmah, inn bang ciah man lo, an bang ne man lo zawzen in ah, a nai cing lua ta ahih manin, thu, Pasian maipha zongin, pawlkhat khatte biakinn kisap ahih manin nai tua zah tung hi thei lo ding ci ahih manin ah, suakta tak ci diam aw, ei deih dan a, hun zat dan zong kisinsakna pawlkhat na om in ah, pawlkhatte leuleu deih tantan hi ei ci-in ah, ut peuh gen theihna hun zong na om a, bangbang hi ta leh Pasian a dingin kipiakkhiatnate thupi ka sa hi. Leivui le ninphual pan hong lamto ci-in a laisak pen lettuih le taktakin kong mu a, vui khua cih mahmah kidik kha, kisawk kha het loin, aw Topa hoih si e, ka ci hi. Pastor no in la hong sak takteh, ko kiangah hong pai lai, ka mitkham in ah ka lungsim sungah om a, ka hehpih mahmah hi. Amah zong bangci dia, sa puak lah liang ding a nei khol lo pawl hi in ah, khuadam zong keimah bangin lel pha deuh le kilawm ka sa a, ka inn hong tung in ah ka inn uh lah aksi a tang den kei khat, sual lah pulung palang a sa den kei khat hi in ah, tua lai-ah a om pen bel amah zong mitkha om kik dingin lamen ing. Pasian in puapua lel in a zang deuhte mah zong na puai diam aw, hih ciang hong tun hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Zomite a dingin i pilna gen ni ci leng pawlkhat a ding om ding a, pawlkhat a ding gen zuat luat ding om khol lo ding a, zong khop lah liang dingin pilna a nei kitawm lai kha dingin ka lamen hi. Puak lah liang dingin ka pilna degree khop ing ei a ci liang om ding, tawm dingin ka lamen hi. Ahi zongin ah pilna peuhmah tawh a tung pawlkhat mah bang a tung zo lo kiom ding a, i pil i theihna tan tek tawh a tai hi lehang hih ciang tung lo ding hang a, kei zong no mai-ah hong ding kha lo ding hi. Pasian in hong sehna, hong koihna khat na na om a, i gentheih haksatna khempeuh, i Zomi hihna teng khawng hun khat lai-in ah mindaipi in zong i pulak ngam kei a, tu-in ahih leh i nuntakpih na hi-in Topa in tangthu lumlet mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangin ah Yangon, Mandalay, Kawlpi, khuapi sungte ah, aw, hih longchin pawh hoih mah si e ci-in ah i etet, ei a dingah zong i seh ngei loh inn le lo pen ei i lup ziuziauna hi zen mawk a, nakpi takin Topa hoih ka sa hi. Halleluiah. Kawlgamah a sum nei zaw deuhte in inn lam, a sum nei lo zaw deuhte in inn sap, inn sap veve lak zongah bangzah man pawl lam hi-in ah, ei an buk cia pen lupna le an buk khawng hi pahpah a, ahi zongin apartment bekah om leng zong ei a dia nuam lua hi lel mawk hi. Tua ahih manin ah Topa hoihna pulak nuam hi. In tuni kum thak nipi masa ni-in ah hih bang hun manpha i ngahnate sungah ka lungsim sungah hong suak Lai Siangtho in Lungdamna Johan a lian 15 a neu 2na ahi hi. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. I simkhiat kammalte Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lokhawh singpuak dan Zomite in tel veve dingin ka kilamen a, ahi zongin tua i lokhawh singpuak dante sungah bangci leng i lawhcing zaw deuh tam, bangci leng i nekcing zaw deuh tam cih ngaihsut beh lamsang pen a tamzat lote i hi hi. Kei i muhna ah kei mahmah kipanin thatang zangte hi-in ah khuak a tamzat khol lote in ka kituat a. Doctor bang hi ta hua, Doctor Khai Suan, Doctor Khai Suan, Sia Khai Suan in ah, leitungah Zomite khuak tam man pen cin bang cin maw ci kipek king lai hi ve na cih bangin ah, Zomite khuak tam manin ah kipek king lai takpi in Mikangte a teng a zangzang i hi a, Zomite sungah khuak a zang tata pen mi mai-ah na tai vangvang, na tai vangvang mawk hi. Ka lungsim sungah hong kilo khat in Zogamah thatang zang hang a, hih lamah thatang zang ding hi lehang i makai, i mimuan pawlkhat pen muanhuai het lo ka sa hi. Ahi zongin ah khuak thatang zatna mun ahihna tan amte mah bangin thatang sangin khuak kizatna mun hi zaw a, i tawi laptop, iPad-te neu mahmah napi-in a sunga hard disk tam mahmah lel ahih manin a sepnop zahzah na sem zo lel mawk in ah, tua bangmah in i hih theihna pen i pumpi gol le neu tawh kisai lo zaw in i sunga om banga ka khial diam thei lo, a hih theihna potentiality khat i sepna na hi zaw hi. Tua ahih manin ah singkung khat a gah phat theih nadingin a singkung dawk heha teng bek a thupi na hi loin a zungin bangci tan ciang la a, a zungin bangci tan ciang ne hiam cih pen a thupi ahi hi. Late sungah Pasian a zahtak mite nisuh kung bangin pal a cin na na at a, nisuh kung a palh liahlua hoih lam thei ngei khol lo hi. Nisuh kung om nai naih le keu gol lak hi-in ah, niseh lak hi-in ah, tamtawng zotawng, tuinak khua zong tam om khol lo hi. Ahi zongin nisuh kung khat i naih le bel pak hun zong nei lo napi-in, apple mat singteh kiat hun na lengin zong a keu pawlkhat om napi-in a no suak tawntung mawk hi. Tua ahih manin Tapidaw Khristiante nisuh kung a bang dingin zong Lai Siangtho le Pasian hong deihna zong ka pulak nuam a, i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu in ah ama nung a zui mite kiangah gentehna tampi tak na gen in ah, tuucing bang ahi zongin, tua ahih kei leh lampi bang ahi zongin, tua ahih kei leh tukong bang ahi zongin cih bangin, khuavak meivak bangin cih bang ahi zongin na genteh a, lenggui tawh kigentehna thu ahi hi. Lenggui lo neipa pen ka Pa hi-in, kei pen lenggui ka hi. Kei tawh kizom khempeuh gah ding a, a gah lo hiangnamte bel ahih leh sattan ding hi, ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. 2019 tu kum ai dingin ah i pawlpi in piakkhiat kum ci-in ah thubulphuh, thumung i la a, thupi ka sa hi. Khat veivei i nuntaknate sungah ei i hih theihna teng kiciangtansakin, Pasian in hong sehna khat om gige napi-in ei le ei kiciangtan ahih manin i tun ding zah i tun theih loh hun tam veipi tak om hi. Upa makai teng ki-apna i nei a, nakpi takin thupi ka sa a, khitui luang liangin ki-apin makaite, makai a nei i pawlpi zong hampha ka kisa hi. Khat veivei, Topa, ken hih theih nei keng, sem zo kei ning cih pen Pasian mai-ah hoih a, ahi zongin khat veivei ken sem thei keng cih pen paulap siksanin mihingte in kinei mahmah laizang hi. Kei i pomzia ah sem thei keng cih pen paulap hi a, ahi zongin i sep theih pawlkhat om veve hi. Ei i hih theihna kiciangtan bek hi-in ah, ahi zong sep theih loh a nei khat zong kiom lo hi. Tua ahih man Pasian a ding i kiphal nak a, Pasian a ding i piaknop, i sepnop nak a le i sep theih tampi tak om hi. I makaite in na hong gelin hong sem ding a, hong vaihawm ding a, ei mipite in a nung i zuih ding nakpi takin a kul, a kisam ahi hi. Tua ahih manin ka dinpih mahmah khat in, Pasian in kei tungah ka sep theih loh ding lah hong lamen kei, ka hih zawh loh ding lah hong lamen kei, Ahi zongin Pasian in kei tungah hong lamet khat in ahih leh ka sep theih ding mah, ka hih theih ding mah, ka sep nai loh, ka hih nai lo hi ci-in tua tawh tha ka la hi. A lasiamte bek Pasian a sang ding leh kei lasak bang sang ngei lo ding a, a thugen siamte bek a sang ding leh kei bang tuni ciang dong crusade bawl ding kisapna ka banga buai nai lo hi. Ahi zongin ah Pasian in kei i hih theih, nang i hih theih tan khat tawh hong zang a, tua pen Pasian in nang le kei hong sapna hi cih kei i lakzia ahi hi. Tua ahih manin khatna ah, a gahpha nuntakna i neih theih nadingin, i gah semsem theih nadingin, 2019 sungah ei pawlpi mimal kimin i hepkhak ding, i paihkhak ding, i kisiansuah ding pawlkhat om kha tam aw ci-in ka lungsim sungah om hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho simna, a gah lo hiangte sattan ding hi ci hi. Tua pen direct in ka laknop takteh, i gah semsem theih nadingin pawlkhat i kihepkhak, ei le i kisiansuah kul ding hi cih hong pulak nuam ka hi. I ci i lu khat a nat takteh, operation a i lut takteh, tua i cidam nadingin i gilpeuh hong khei maw, tua i kei leh i meima khat bawl maw hi-in ah na sa mahmah hi hang. Ahi zongin tawmvei sung a nat hang sawtpi i dam nading na hi a, sawtpi i to nading ahi a, sawtpi i hat nading na na hi mawk hi. Tua bangmah in ah i nuntaknate sungah nidangah i khankhakpih pawlkhat, en, ei i paizia pawlkhat pen pom tentan den kei in ah, a tua mah pom tentanin Pasian kiang biakpih den kei in om takteh, i tun ding tan, i ngah ding tan, i san ding tan kisang kipom thei loin, tua tengin a liah a dal zong pawlkhat na om thei leh kilawm hi. I kim i pam ah singkung, a diakin hih lamah singkung ki-it mahmah in, ei lamah i vat ziahziah bang lo in ah, ka khuapihte khat un ah, tem ka tawi leh sing ka sat kul ci-in ah, tem tawi a ni khat a gam sungah i vak i singkung i sat zah pen tawm het lo hi mawk hi. Sia Pau Liante in biakinn lamin tua la va pai in ah, singkung kung giat hiam aw khat a kihem kha lian in tua teng a sa thu a suan kik ding hi mawk hi cih hi pah lian in, ei lama tong pai leh a suan ding uh tam mah sinte maw cih ka lungsim sungah om hi. Singkung pawlkhat a dawn keu in a om takteh, singkung a puahte in, aw, a keuhna lian ciang bek tan hi leh, a tua singkung in na sa lo ding hi. A keuhna tan ciang bekin tan het lo in ah, a mong a mah hoih nawn lo pawlkhat ciang at tan sukin, tua pen hih bangin ci le sa danin tuat leng na sa ding a, ahi zongin mailamah tua na teng pen hong damin ahih leh a singkung hoih semsem nading na na hi mawk hi. Abraham adingin ah Pasian in thupha tampi tak ciamin hi napi in, tuate sungah Hagar le Ishmael te nuta tawh kithuahkhawm, kikhawlkhawm in om hi. Ahi zongin ah tua Hagar te nuta, Hagar tawh a nasem nu tawh a omkhop ding pen Abraham zipi in permit a piak ahi hi. Ahi zongin Pasian i kamciam tapa pen Hagar tawh na hi loin Sarah tawh hi mawk ahih manin, a tomna ah Hagar ta hong nei-in Ishmael hong om takteh, tom gen lehang hong kilem loin ah Pasian in, sorry, Pasian in lemsa lo ahih manin Abraham in a inn panin hawlkhia hi. Abraham adingin haksa mahmah ding hi. Thuciam ta ahih loh hangin ama i si le sa mah hi mawk ahih manin, a ta mah hi mawk ahih manin haksa mahmah ding hi. Hi taleh thuciam ta hi lo ahih manin Pasian in hawlkhiasak, paikhiasak mawk hi. Sanggamte, Pasian adingin 19 i kalsuanna munah, i mainawtna munah, kumbulah i dinna munah, Pasian i cih bang lian ahi lo, tuni ciang dong nang le kei tawh i omkhoppih, Pasian i gen bang deih bang lian ahi lo, nang le kei in i pom i len pawlkhat i hepkhak ding a kul kha tam aw cih ka lungsim sungah om hi. A malmalin ken gen thei lo hi. Pasian i thupha piak thuciam tawh ahi lo. Pasian i ciam pen Sarah tawh ta neih ding hi. Hagar tawh hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah Abraham adingin khatna haksa mahmah ding a, ahi zongin taikhia, hemkhia dingin sawl mawk hi. A nihna ah a sanggampa tapa Lot kithuah khawm. Hi napi in a sawtnate tom gen leng a gam in a tu a keelte vak zo nawn lo ahih manin gam khen ta ni ci-in ah hong thukim uh hi. Kum tampi tak kithuahpih ahih manin haksa mahmah kha ding hi. Tua ciang a thu taktakah ci leng Abraham in Lot kiangah, "Aw, nang teel o, nang guam sung na cih leh ken mualtung, nang mualtung na cih leh ken guam sung," ci-in ah na na gen a, kha thu ah, taksa thu ah Lot in teel masa hi napi in kha thu Abraham in na teel khin zo mawk hi. Abraham in na teel masa in tua teng tawh kalsuan to in hong om a, Lot in zangkuam teng teel in Abraham in a mualtung lam teel in Pasian in a mun a gam tungah thupha na koih lo-in ah, a mi tungah thupha na koih ahih manin Abraham a tuntun na lawhcing lel mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Khuata thugen mahmah hi leng, singpua lo kho khat, mi khat ka hih manin, ko Vongmual ah lo a kikhawh takteh, tukum hih lam kho ni ei ci-in ah a kuampi in kihong a, kum simin lo thak kila hi. Singphu na kibang kei zongin khat bekin hal ci om nawn loin a hal ni kibang hi. A hal ni a kibat takteh mual dawh mual tam khat hi napi in a mi kibang lo ahih man a kat dan kibang lo hi. A tamzaw ah i hal ni a zing a thai ciang khai kituh pah tek hi a, khai tuh ni kibang napi in a mi kibang lo ahih man a po dan kibang lo hi. A po dan kibang lo mawk in a po dan hong kibat kei nak leh mihing bang hi leh a hoih lo lam pen hong cidam mel peuhmah hong san selsal zawzen in ah om in ah, gal et lehang singluang phei cia tan cia khat tawh kidei pen a langkhat nim demdam in a langkhat san selsal thei mawk hi. A leitang in, a leitang zui in thupha ngah ding hi leh tua zahta kilamdan nading om lo hi. A mi kibang lo ahih manin a nasepna masuan a kilang mawk hi. Sanggamte, Pasian in nang le kei thupha hong pia nuam hi. 19 kumin a gah phazaw nuntakna hong tonpih nuam hi. 19 kumin a phung phazaw nuntakna hong tonpih nuam hi. Tua ahih manin na sa mahmah taleng, haksa sa mahmah taleng, Pasian i thugen thuciam tawh kituak lo pawlkhat, ei i mimal i innkuan i nuntak zia pawlkhat om khak leh hemkhia zo hi lehang i ma zang zaw lai ding hi. I gah pha zaw lai ding hi, cih khatna pulak nuam hi. A nihna ah, thukham sung panin ah, thukham i khakcip pawlkhat panin ah i suahtak ding nakpi takin a kul a kisam hi a, tua pen Topa Jesu i nasep zong ahi hi. Denin ah, Bible study a siapan zong tampi tak genin nakpi takin tha ka ngah hi. Lai Siangtho Thak sungah en lehang, numei paktat nu pen Jesu kiangah kipaipih hi. A paipihte zong mi mawkmawk hi het lo hi. Mi muanhuai vive, thukham zuih cih taka zui, thukham in tua ci ahih takteh tua ding hi ci-a tawiteh dan a hih letlet makaipi teng na hi hi. Evangelist pawlkhat in bel tua a paipih teng tawh tua numeinu a paktat hi ding hi ci-in gen in, tua bel ken ka gen dan ding thei keng. Ahi zongin ah thukham len lua ahih manin, aw, ci-in ah Topa Jesu kiang paipih in, hih pen numei paktat thukham denlup ding hi, cih ziau tawh hong paipih hi a, Topa Jesu a mawhmat nop man ahi hi. Jesu kiang hong paipih in tom gen le, Topa Jesu in mawhna nei keng, kei khial ngei kei a ci tengin deng sin vua ci-in ah Lai Siangtho in ah a makaipi lam panin khatkhat in a gelkhia hi ci. Topa Jesu in a tawpna numeinu kiangah, mawhna bawl nawn ken, ken nang tungah thu kong khen kei ding hi, cidam takin ciah in ci. I nisim nuntaknate sungah ko pen a cidam thei lo mi, ko pen a khangto thei lo mi, ko pen a tuaci mi hi a, a khansih nam hi a, ko pen a tuaci nam hi a, a hai nam deuh hi a, ci-in ah ei le ei kiciangtan kei ni. Thukham thukhun in hih numeinu denlup ding hi. Ahi zongin Jesu in suaktasak hi. Halleluiah. Jesu in suaktasak teitei mawk hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna thupi sa hi. Bang hang hiam cih leh mihing thupi sa hi. Kawlgam sungah ka zak ngei khat in ah, sai khat in mihing luang 10 a thah khit ciang tua sai a zi kizu pan thei hi, kizu thei pan hi ci-in a za ngei ing. Hih US kong tun cilin ah hiah, Pa Khupte inn panin ah ka vak khak uh leh kiakmette hong pai in ah, ken a Kawlgam lam dan dim a tua tin hong phuak a ngel deihte ci-in ah ka ut uh ah tai samsam hi. Hiah, Pa Khup bia mah a US mi na hi mawk ahih ciang maw? mah bel damtaka hong pai inah, kei zong ka lungsim puak lak inah, oh, this is America cih pen mangngilh hi. Mangngilh lian inah kei zong mai-ah, kei zong hih lamte dan mah ka pai iauiau leh hong phu het lo hi. Kawlgam hi leh horn hong tum a hong taih phei ding hi lel hi. Tua ahih man hih lai-ah man tampi tak nei hi a. I man a tam deuh tawh kibangin kamdang khat in i mihing hihna in man nei mahmah mawk a. Kawlgamah a zawng a hau, a hai a pil, bangci dia kilamdang huaihuai inah, ahi zongin lah i mihing hihna in man nei-in liangko kikim ahih manin nakpi takin thupi ka sa a, dingkhawm leng kei a sang lam pawlaihte hangin a kikimna tan om hi. Tua ahih maninah thukham thukhun hi thei kenteh, hi zo kenteh i cih den kei pen eimau ma cih hi zaw a, eimau mah in ciangtan den kei in, eimau mah in sem zo kei ning i cih nak leh sem kei ni zo vet lo ding hiang. Ahi zong ei sung limlimah sem zo ding hing, hih zo ding hing cih positive minded i neih nak leh na khempeuh sem zo ding hiang. ZBCM of Tulsa ten tua biakinn nei zo ngap ding hiam aw cih khawng a om khak leh tuate hangin bel nei lo takpi ding hiang. A nei zo ding hi hang cih upna vision a neite tungtawn pana piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khaikam ah biakinn ka din dihtak uh teh inn li takin upna kamciam ka lak uh leh teng 10 val ngah. Tua tawh inn lam ni bel baih het lo ding hi. Thu ngen ni bangbang hi taleh ei a cing kente deihtakin thu ngen ding hiang. Nang bangzah ken bangzah pang diam ci deihtaka hi inah. Tua khitteh ka kithawi ngei uh leh hong bangci dia kuamah taki thungetpihna tawh hong leng hathat lel inah, Pasian in phal hinteh hong leng hathat lelin teng 100 val man khat biakinn kilam mawk hi. Tua ahih manin ka gennopna ah ei teng i sunga Pasian hong koih biakinn nei zo ding hiang, biakinn mun lei zo ding hiang cih upna pen khahsuah het lo a, tua tawh mainawt nak leh upna a tawpna e nang le kei sungah vision, tua vision hong om kei leh zong nialnial nai lo photin mitsite taman a um a neite vision pen zuihpih lehang Pasian vangliatna mu ding hiang. Halleluiah. Tua ahih manin kiciangtan nawn kei ni. Tua ahih manin kei a dam thei lo ding hing, kei a tua ci ding hing, ko pen a tua ci na mi a cih lungsim zong Jesu Khrist hangin i phiat ding nihna ka pulak ka gen nuam hi. Thumna ah, 19 kum sungin ah bangbang hi taleh, aw Topa, nang ci ahih nak leh ci photphot dih lehang. Halleluiah. Tu ciangin nuntakna Topa ukna tawh kalsuan zong tampi tak hong mang a, Topa hangin zong hi ciang tung hi hang. Ahi zong a thakin ka pulak nop inah Topa ci ahih nak leh khat veivei i hanciamna a bei thei in, khat veivei i lawpna hong kiam hun zong om thei a, khat veivei na khempeuh ah i tha a dah cip hun zong hong om thei tham hi. Tua bang hun tak ciangin Topa bangci ding ci-inah nakpi takin thu nget ngai a, i theihna in lungnopna hong piak loh hun zong om thei in, i neihna in hong cit loh hun zong om thei a. Peter ten zan thapai nga ben takteh amau zong a theihna hanga nga man ding hileh Galilee tuili pen lian tawh kibang napi in lian lua sam lo hi. Bang hang hiam cih leh neu tung pek pana a nga benna uh ahih manin hih lamah pai lehang ngasa tua nam om, hih lamah lian deuh nam om, hih lamah neu deuh nam om cih a kuatkuatin lot ngah cihtakin lot ngah ding hi. Hi taleh tua ni man lo sese hi. Amau zong thazawm takin a om kawmkalah Topa Jesu in ah khatvei hih lamah pai dih ve ua cih kam khat tawh a sep lian pen lawhcinna lianpi ngah hi. 19 kumin a gah pha, a gah semsem nuntakna i neih theih nadingin Topa ci ahih nak leh, halleluiah. Khat veivei hih lamah human right nakpi takin thupi a, ahi zongin Lai Siangtho tawh tawm khat mun khatkhat ka lung a nopmawh om pongmawk hi. Gentehna in women right, child right, men right te pawl khawng i bulphuh luatna munah itna om lo lo cihna hi a, Lai Siangtho in itna beisa innkuan kilam ding hong deih hi. Right tuamtuam i hih nak leh bel, tua lai-ah bel belek kilim kat tek hi. Belek kinawh kan luat mawtaw tuan nuam lo khol lo hi. Hong sing lenlen a kikham thei lai hi. Tua ahih manin ah belek nawh kan luat sangin itna tawh, aw hi maw u, aw, aw cih lamin ah itna tawh a lam a kilam innkuan in a paidan a music hong man zaw deuh ding a, tua in nakpi takin peace hong pia ding ahi hi. Topa nang lai bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah pasalte in zite it ding, zite in pasal zahtak ding, tua ci ding cih Thuciam Thak sungah om hi. Tua ahih manin tua teng khempeuh aw nakpi takin ngaih mah man ngaihsun kikin i hih ding a thupi ahi hi. Amalek mite tungah Saul gualzo mahmah hi napi in Pasian mai-ah a guallelh mahmahna khat om hi. Tua Amalek mite Saul in va zo ziahziah in gal va sim ziahziah hi. A pai ma-in a Saul kiangah Topa in hopih in ah, aw bangmah hi taleh Saul aw, tua Amalek mite do mang in, lak khat zong nei ken aw amau kiang pan, cih thu hi. Ahi zongin a gal va do in ah Pasian ompih ahih manin zo ziahziah hi napi in Saul in a ngaihsutna khat hong zang in ah, aw, hih lai-ah bang bai sam ta zongin ah a kumpipa kithat khol kei mai hen la, tawmkhat thu kidong leh ama kiang pan pilna zong pawlkhat kingah ding ahih teh cih zong hi kha inteh. Tuate a gan a thau zaw deuhdeuh teng buang biakpiakna khatin kilui leh Pasian mai zong namtui mahmah ding a, ahi gualzo khat buang biakpiakna tau khat ka lui lo in ah cih ngaihsutna tawh Saul in ah kumpipa le ganhing pawlkhat that loin hong ciahpih mawk takteh nakpi takin Pasian heh hi. Pasian tungah yukhan in ah hihte khempeuh pen meihal biakpiakna ding ahi ve a cih leh Topa in meihal biakpiakna sangin ah thumanna deih zaw ing ci mawk hi. Nu le pa sanggamte, 19 kumah Topa ci ahih nak leh ci-in Topa pen ei khut sunga om, tua ahih kei leh ei deihdana kaih hun a beisa hun a i zat khak leh zang nawn loin Topa ci ahih nak leh i khut zakin, Topa ci ahih nak leh i khe pai-in, Topa ci ahih nak leh i kam in zong pulak mai-in, Topa in a cih nak leh i ipbawm sawk hi lehang i masuan zang ding ahi hi. Khat veivei i khuak ngaihsutna siang lo thei-in i ci le sa tawh i gawm khop luat ciangin i tun ding zah kitung lo thei a, i biakpiakna zong khat veivei hong kisang lo thei hi. Pasian i lamlahna tawh a pilna kigen het lo napi in David in kumpi sem a, kumpi a sep sungin a gamsung daihna om hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Pil het lo napi in letna kici khempeuh, pahtawina khempeuh ngah. Ahi zongin aman thupha ngah ahih manin ama tapa hi a pil pen Solomon hong piangin Solomon in kumpi hong sem hi. Solomon in kumpi hong sep mawk takteh pil mahmah in Lai Siangtho sim lehang a pa in pen bel Pasian lungsim tuak in ahi zongin a tapa in Pasian i thupiakna pan lampial hi ci hi. Zi 1000 hong nei hi, tom gen ding. Zi 1000 a neih pen Lai Siangtho sang i kah tak ciangin ah kum gam khempeuh i kumpi ta teng pen, tanu teng pen a sungte hi mawk leh gal nei lo ding kaihte cih ngaihsutna tawh zi 1000 hong nei hi a, Pasian a nuihza lo hi mawk hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in note i paizia le keima paizia bel kibang kei ve aw ci. Khat veivei en Pasian i zia pen ei i hoihsak khat pen hih pen Topa deih hi in ci ci-in ah put up to ci dia lamsang to kha in tamveipi tak a kuamah ciat kikalsuan thei a, nakpi takin thu a ngethuai ahi hi. Pasian kiang panin ah Pasian in tua bangin hih takteh bang ci, tua kumpi a pil mahmah Solomon in, sorry, Solomon in ah bang ci hiam cih leh a zite i milim biakte hong biakpih mawk takteh Pasian heh in Topa maipha hong mu nawn lo mawk hi. Lai Siangtho in mi khat a sangsak a ngiamsak thei pen keimah ka hi ci hi. Tua ahih manin Topa ciah i nak leh nang deih kei deihna sangin Topa ciah i nak leh ci-in, cih ciangin thusuak bekbek tawh kalsuan ni a ci zong ka hi pah kei a, thusuak khial hi zong a ci tuan ka hi kei hi. Nang le kei Topa hong hopihna tan, hong deih hong koihnopna tan khat om a, tua pen Topa ciah i nak leh ci-in i kalsuan ding a pulak a gen nuam ka hi hi. A lina le a tawpna ah piakkhiatna thu hi. Piakkhiatna pen zong piate khang a, zong i piaksa hi a, zong i piak lailai ding ahi hi. Ahi zongin ah piakkhiatna i piak takteh en ciangtan khat ta tawh, sehsa khat ta tawh pia den kei in ah, hi i sakzah dan khatin kipia den kei kha mawk hi. Kain le Abel te unau i biakpiaknate sungah a naupa biakpiakna hong kisan mawk takteh a upa in zong pia hi. A unau in biakpiakna kilui tuak hi. A kilui tuakte sungah a kisang le a kisang lo om a, a kisang pen pawlkhatte in ah gan hang hi ci, a kisang lo pen pawlkhatte in ante hang hi a ci zong om hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah en lehang, nang zong hoihtakin biakpiakna pia lecin kisang lo ding sa na hiam ci mawk hi. Ka Mangpau theihna cin kei leng maisak unla, duty mete tavuan sangin ah obligation pen nakpi takin Christianity ah thupi zaw hi. I tavuan a yah dana, sep loh phamawh dana i sep in ahi mahmah hi napi in, ahi zongin Pasian kiang pan i san ding zah, i ngah ding zah hamphatna pen kingah zo lo a, tuate i tungah bangci dia lungsim sung tawng pana phulkhia a sepna, piakkhiatna pen Pasian i deih na hi deuh se hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian maipha zon nadingin i pilna hong ciangtan lo a, i neihna zong hong ciangtan lo a, i hatna zong hong ciangtan lo a, i hih bangbang a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah i piakkhiat theih ding, nei het keng ei i ci zongin neih khat tek mah nei teitei hi a, i paulap hi lel hi. Sem zo keng, nei keng cih pen paulap hi a, piak piakhia cih tak ciang sum le pai bekbek ding i lungsim sungah koih kei ni. Pek khat pek nih sum le pai i nei het kei zongin Pasian in nang le kei nuntakna hong kawm a lungsim hong guan ahih manin, i hun i ni i naite Topa dingin minit 1 minit 2 pia mawk lo ding hiam? Halleluiah. Ka pomkhial diam tel keng. Kawlgam lam danin zingsangin biakinn ah i nupa in thu ngen ne ci om lo ahih manin, pawlpi church base hi a, Pasian maipha zon nakpi takin thupi a, ahi zongin family innkuan base in Pasian maipha zong hi leng i kham hi zaw lai dingin ka lamen hi. Halleluiah. I innkuan in ah nitakin minit 1 minit 2 Lai Siangtho kammal khat kammal nih simin thu ngen khawmin, zingsangin Lai Siangtho tang kammal khat kammal nih simin thu ngen khawm hi leng, tua bek pan hong kem ding hi mawk lo hiam? Tua ciangin ah koi thu ngen pak nei cih pen ol hi. Innkuan in koi la sa nei cih pen hong haksa sim pian hi. A diakin ah hiah Pa Suan Note pawl a ding ol zaw deuh lai ding hi. Ko pawl a ding haksa pian ta hi. A daw lei mi fa pen ko tawh kisai lo dan a tuat ka uh ciang uh a, Lai Siangtho simkhawm nei cih pen hong haksa mahmah. Ahi zongin tua teng thum a nasem khawm den innkuante theih tawh theih loh tawh amau pai ngitnget lel mawk hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna, Pasian i sepkhiatna i hun i naite nakpi takin a thupi ahi hi. Khomun pum nga le ngasa tawn nih pen tua naupang no khat in Topa Jesu khut sung a ap takteh, Topa Jesu in thupha pian mite in a nek takteh a val pen paipel 12 ci a pha hi ci i Lai Siangtho sungah om hi. Ama kiang a tun kik takteh a gei-a teng khempeuh in eng ngelngel dingin lamen ing. Kei zong eng ding hing. En didan cih theih loh. A la a piak laitakin hai si cia. Pawlkhat bangin nu vaw tua ding sa leng ama sang kei puak tam zaw mai ven ci ngel kha ding hi. Pasian in it tehta lua a piak pen nui haha lo kei le kilawm ka sa pong a, cingtaka phaltaka piakkhiat pen mihing bel kipia peuh leng sang peuh leng a kilungdam hi. Ahi zongin Pasian muhna ah na lungsim sung tawng pan na it mahmah hi napi in Pasian a dia phal mahmah na piak. Na it mahmah hi napi in Pasian a dia phal mahmah na sepkhiat. Gim mahmah napi cin Pasian a dingah phal mahtaka na kipiakkhiat pen, tua pen Pasian hong ciamteh a, a lungdamna lian deuh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa sanggamte aw, 19 kum maingatin i kalsuan to ta a, i up i lametin ahih leh tukum in a cidam zaw ding, tukum in a hau zaw ding, tua zaw ding cih pen Jesu Khrist sang i lak ahi hi. Ahi zongin ah ka gen nop in kum pen hun khenna hi a, nakpi takin thupi hi. Ahi zongin kum in ei hong bawlpha na hi lo zaw in ah, ei hong bawlpha taktak pen i sunga a om i upna i lungsim tawh Pasian i pom zian i nuntakna hong khel hi. Halleluiah. Na sunga na pom, na up, Pasian na up in nang i nuntakna hong khel ding hi a. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh sungah i updan i pomdan khatna i gen om mah bangin hepkhak ding pawlkhat om kha ding hi. I hepkhak ding pawlkhat om kha ding, a hoih lo pawlkhat i hepkhak ding om kha ding a. Tua ciangin ah, aw, bangbang hi ta leh kei pen a tua ci den nam hi nga, tua ci den nam hi nga ci-in ah negative lam vive i ngaihsutna teng pawlkhat pen i siansuah hun hong om kha ding, i siansuah lo phamawh ding a. Bangbang hi ta leh, aw, Topa nang ceihna ka leh ka khut lam ning ei, nang ceihna leh tua ci ning ei ci-in kiphal takin Topa maipha zongin piakkhiatna tawh i kalsuan nak leh Topan nang le kei a mi kibang ding a, i thupha san kibang lo dingin 19 kumin hong bawlpha ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah hih thu lungngai kawmin mission na sem nuam hi hang. Biakinn lam nuam hi hang. Upate, makaite, siate in hong geel ding a, i vek a i sepkhop ding ahi hi. I thungetnate Pasian hong dawng in ah, i siapa mai nipi ciangin ah kum 60 cin birthday cidam takin bawl ding hi hang. Halleluiah. Pasian nasepna lamdang hi. Eimau mah tek na leng in ah zong hi thei kenteh cih pian kawmkawm a, hi zo kenteh cih pian kawmkawm a thu i nget hi a, ahi zongin Pasian hi zosak mawk hi. Tua pen a lamdang ahi. I sunglam i pualam hong khel hong lumlet thei Pasian hi a. Den a ciamnuih le cihtakin ka gen om mah bangin, kong tun tung sangin kei le kei hoih kisa zaw ing ka cih bangin, i nuntakna hong lumlet Pasian hi. Zogam ah i om lai sang hoih zaw tekin ah, Zogam ah i om lai pen bel thau nuam vive tekin, hih lam a thau nuam lo lo vive kihi hi. I siapa Sia Sangpi tawh sang ka kah lai un ah, amah zong a tangzang pawl hi. Kei dan mah hi in ah, tun bang na hoih bek lian e maw, na hoih bek lian in ah, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah, a i lam khawng i tun taktak i nek kicing zaw deuh, i mel zong hoih zaw deuh, i ci zong ngo zaw deuh hi. Ahi zongin tuate sungah khangnote tungah tha kong piak nop in a tawpna lamah, high school ciang pen compulsory course ahih manin kahto damdam tek ding hi hang. High school ciang man tek ding hi hang. Tua khit nungah a tungsiah i zop toh zawh nawn kei leh, tu laitaka i khut i khe ngek lua kisa in a zaw naknak phial zongin i nu i pate sep mai sep kul ding hi mawk hi. Tua ahih manin hih thu nakpi takin ngaihsun in, i nu i pate in hong deihsak lua kisa, amau theihna in zong cin lo in ah, no first bell man ding ci peuh leu cin sum hong kipiak bangin a Kawlgam lamah na gen khempeuh hong ki-um hi ta a, zong lam hong kilak thei nawn lo in ah, lupna khan a om in ah, hong kisam dingin bang hih ci in ah, laisim ci peuh leu cin aw hong ci pah lian hi i nu i pate in. Ahi hang ei laisim taktak maw, laisim taktak lo, nakpi takin no le Pasian bekin thei ding hi mawk hi. Wifi khempeuh ei kiangah kingah khin mangin ah la hang a, i mai-ah phone ahih kei leh computer khat koih-in, computer tawh lai simin i om mah bangin, tua kawmkal ah lai bek i sim ding thupi ding a, video khawng zong i et kawm sim loh ding zong thupi ding hi. In i gen nopna ah, US gam sunga pilna pen ngah thei leng kei zong a ut mahmah hi in ah, kuamah tekin thupi a kisa. UK khawng pan ahi zong leitung mun tuamtuam pan a ki-ut hi a, tua pen nang i sang kah ziauziau nai mawk hi. Tua ahih manin ah, tu laitak mah in deihtakin lai i hanciam kei a leh, company nasep tawh college kah ding pen hong haksa sim veve ding ahih manin, scholarship khawng ngah toh sawm velvel lel hi lehang, ei sum bei lo a sang kikah leuleu ding ahih manin, tua lam tawh college kah sawmin, tua lam tawh university man sawmin, PhD zong hong la un la, i sep ding Zomite in tampi tak om hi. ZBCM in hong ngaklah hi ung. ZBCM in hong lunggulh hi ung. ZBCM in hong lamen hi ung. Kawlgam hi ta leh, hih lai ta leh, ZBCM in no teng mah, khangno teng mah hong mai, hong masuan uh ahih manin thanem kei un. Na gim un in lai mah hong sim tangtang un. Na hih zawh kei uh leh thu ngen un la, nute pa kiang thu ngetpih un hong ci un. Tua ahih manin ah, tua pen kum khat kum nih tawh hong kibang ziau lel ding a, a hun hong cingto ding a, hong pil mahmah le uh cin, tu laitaka company a kum 10 sep sangin pilna na neih khit uh teh kum khat sunga na sum ngah uh, na sum lut uh hong tamzaw ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih thute nakpi takin tha i kipia nuam a, Khazih le pawlpi a ding i kipiakkhiatnate sungah mite in hong theih zong om ding, hong theih loh zong om ding, kei Pasian nasem hi ngei cih lungsim lungpuak tawh na i sep teuteu ciang bekin eimau mah zong kihampha in, i pawlpi zong hampha a. Tua ahih manin ah, na thanem hunin ci le sa i banga hong piak theih khempeuh pen khasiatna vive ding a, ahi zongin Pasian kiang panin tha la leng, aw kei Pasian nasem hing, Pasian a ding kipia hing, Pasian a ding kalsuan hing, Pasian a dingin inn phiat hing, Pasian a dingin ah, sa sem hing ci-in ah na i sepna tungtawnin Pasian minthang ding a, Khazih kumpi gam i pawlpi le i bangkua teng hong kiphut ding a, mite in aw hih mun santakah biakpiakna hi ngei, hih mun santakah Pasian kha in na sem ei ci-in, Pasian hoihna mu ding hi. Tua ahih manin ah 2019te sungah a gahpha nuntakna i neih theih nadingin hepkhak ding pawlkhat hemkha in, Pasian in ahih leh a gah theihtheihna ngah a puah hi-in ah, nang le kei pen bel a hici den ding hi lo-in ah, Pasian pen zan ni tuni kikhel lo a cih dan a, i dinmun pen a kikhel lo ding nam na hi lo in ah, i omdan, i nuntak dan, i living standard pen a kikhelkhel ding na hi ahih manin, tua teng a gah pha dingin Lai Siangtho le Pasian hong deih a, hong puah nuam lua hi. Nang le kei ki-ap ni. Tuikia khat a hotkhak theih nadingin, a tui kiat phetin ah, a tui nawl ah tui siam khat om napi in, hong hotsak in ci-in a sanggampan gen a, koi dih aw, khawl phot ni. Gim la, bang a, khauh lua lai ding hi ci-in ah, a tui taisak hi ciat in ah, a sawtnate a tui zong van zo nawn loin tum zel dawk zel in a om takteh, tui siampa va bual vingveng in ah, tua tui kiapa va pikhia mawk hi. Bang hang hiam cih leh, a kiat phetin ah bawh pai leng hong pummat ding a, kei tawh tui sungah kikhawm ding hi. Ahi zongin tun zaw ta ahih manin a sam khat a kai in ahi leng ka deihdeih in honkhia thei ding hi, ci-in ah a gim takteh a lakkhak bangin, Pasian i sungah, Pasian i hong hotkhak theih nadingin, zawtakin i om nak leh, nang le kei hong bawl lah dingin, nang le kei hong puahpha lah dingin Pasian zawngkhal lo a, thanem lo a, hong bawlpha nuam, hong gahphasak nuam, hong hingsak nuam, hong thahatsak nuam, galkap honpi khat zah hong phasak nuam i Pasian ahih manin, Pasian maipha zong ni, thanem kei ni ci-in ah kipulak kigen nuam hi hang. In tua ahih manin nakpi takin ah hih bang hun manpha, hun limci ka ngah manin lungdam. Pasian in thupha hong piak ahih leh, ni nih ni ciangin ah Kawlgam lamah nasep maban zom ni na ciah ding ka hih manin ah, Kawlgam panin ah MB hon khat bei liangin ah live ah na na en zel hi ung, hong khah zel un cih tua hong pulak nuam ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam, hunte, hun kemte khut tungah ap kik hi ni. Zang nop ei, lungdam mahmah ing ei. Tuni nuntakpih ding za ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Nang le nang na kisittel inla, tuni-in ka paikhiat ding bang ahi tam maw? Ka uplahna khat ahi giugiau tam ci ahi zongin, tuni-in a i paikhiat dingte paikhia a, ei le ei kisiansua, mainawt a kalsuan dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Vekin dingto ni. Praise and worship team teng pai unla, la sa in ah, kiamna tawh Topa dingin nungta nuam hi hang. Tuni-in kum bul ahih mah bangin ah i nuntakna kisittelin Topa dingin nungta nuam hi hang. Nang na omna nuam cih tawh Topa min phatna nei ni. Tua kammal om bangin Pasian gam a dingin, i pawlpi a dingin, a gah pha mimal kim i pian nadingin, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kithuahpihna, panpihna, gualzawhna, cisihna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh om khawm ta hen. Amen.